Assalamualaikum. Ағайындар, мен бүгін Алатаудың бөктеріне қарағайдың арасына керең құлақ қарайын деп таудың орманның саңырау құлақтарын жинауға келдім. Міне, 2088 метрге көтерілдім. Тау өшкінің құмалақтары. Аватар деген кино көріп келдіңіздер. Мөлі сондағы жер ана ағашы. Өкінішке арай керең құлақ жоқ, саңырау құлақ. Неше күн тауда жаңбыр жауған сияқтеді. Омна үстіне жаумай, етегінде жауып өтіпті. Жердің бәрі құп-құрғақ, мұны қарасаңыздар мені. Шаңы шығып жатыр. Жарайды. Басқа күні тағы келерміз.